Ҫулсеренех хуламӑрта машинӑпа ҫӳрекенсен йышӗ ӳссе пырать. Ҫавӑнпах предприятисемпе суту-илӳ ҫурчӗсен умӗнче транспорт лартма вырӑн ҫитмест. Ҫивӗч ыйтӑва татса парас тӗллевпе Шупашкарта транспорт лартмалли 13 тӳлевлӗ вырӑн хута яма палӑртнӑ. Унтан пуҫтарнӑ укҫапа вара хушма вырӑнсем йӗркелеҫҫӗ. Иван Яковлев проспектӗнчи 3-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ электроприбор завод умӗнче кунсеренех машина чылай. Водительсене кунта автомобиль лартмалли вырӑн ҫителӗксӗр пулни пӑшӑрхантарнӑ. Ҫак йывӑрлӑха пӗтерес тӗллевпе кунта машина лартмалли тӳлевлӗ вырӑн хута яма йышӑннӑ. Анчах машина лартма кунта пӗр енчен, сулахай енчен ҫеҫ пулӗ. Ку хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑннипе ҫыхӑннӑ. Машина лартмалли тӳлевлӗ вырӑнсем пурӗ хулари 13 ҫӗрте хута кайӗҫ. Вӗсем тӗп урамсенче вырнаҫӗҫ. Ҫакӑ 207 машина лартма май туса парӗ. Ҫӗнӗ машина лартмалли вырӑнсенче тӳлевпе тата кӗтмелли вӑхӑтпа ҫыхӑннӑ ҫӗнӗлӗхсем те пур. Малтан машина лартмалли вырӑнта транспорта 15 минут хушши тӳлевсӗр лартма юранӑ пулсан, халӗ электроприбор завод ҫумӗнчи вырӑнта 2 сехет таранах юрать. Мода ҫурчӗн, наци конгресӗн, ҫавӑн пекех Хӗрлӗ тӳремри урапа каруҫҫеле хирӗҫ, Ленин проспектӗнчи кӗсьеллӗ машина лартмалли вырӑнсенче транспорта пӗр сехетлӗхе тӳлевсӗр хӑварма юрать. Ытти вырӑнсенче вара малтанхи пекех 15 минут таран пулӗ. Водительсене ҫак йӗрке ҫинчен машина лартмалли вырӑнсен умӗнче вырнаҫтаракан информаци паллисем пӗлтерӗҫ. Вырӑнпа усӑ курнӑшӑн вара малтанхи пекех паркомат аппаратура тӳлеме май пулмӗ. Халӗ укҫана Че-паркинг, Пончору сайт, мобильлӗ хушӑм тата СМС урлӑ ҫеҫ ҫитерме пулать. Саккуна пӑхӑнса укҫа тӳленине ҫирӗп сӑнаса тӑрӗҫ, пӑрӑнакансене вара яланхиллех явап тыттарӗҫ.